Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O kansiya no faloco' a miharateng to nika mararid ko paro no loma' ita a mitolon to saki titaanan. 感念家人常常为我们代祷。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Satapangan 19 a cefang, 29 a tosir, sowal sa. Yo mitekop ko Kawas toya tosaay a niyaro' i dafdaf i, maharateng ningra ci Aporaham. Saka, haydaen ningra ko pilaliw ni Lotok a mapa'orip saan. 当上帝毁灭平原二城时，他纪念亚伯拉罕，所以准许罗得逃命。 创世记19章29节。Salikakaaw, awaay ko fana' no i niyaro'ay a mato'asay to nika masamaan ko 'orip no maro'ay i roma a pala a misiyakayay ato micodaday a wawawawa. Saka, caay pitolas cangra a masarocod ko faloco' a mitolon to saki paro no loma'. Nanay mararid ko Kawas a midipot to wawawawa nangra. 家乡的长辈不知道旅居外地、工作、读书的儿女生活过得如何，所以他们总是全心全意为家人代祷。 愿上帝时时刻刻看顾他的家人。Mitolon kita， 我们同心祷告。Tapangaw, caay pinaay kiso to nika sarocod no faloco' no wawa iso a mitolon. O nano lalok no faloco' nangra a mitadies i tisowanan i, caay kaca sini'adaen iso ko paro no loma' nangra. 上主啊，你不会拒绝你的儿女全心全意的祈祷，由于他们忠心信靠你，你必恩待怜悯他们的家庭。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。